Helo, a chroeso I benod newydd o Byd Rhodri. Heddi, dyn ni'n crwydro ar blaenau'n traed o gwmpas 10 lleoliad cerddorol yng Nghaerdydd ar gyfer Sŵn, Gŵyl Sŵn. 2019. Yeah, 2019. Nghaerdydd. Nghaerdydd. Awn ni dechrau'n taith ar un o strydoedd hennaf Caerdydd, stryd Womon B. Yn gwreiddiol, hwn oedd y stryd nath gysylltu'r castell efo cychod masnach. Dwi'n siŵr oedd e ddim yn ceir. It's not war, is it? Nghaerdydd. You can do this. Come on. Yes. Bit sick. Erbyn hyn, mae pobl yn nabod stryd fach yma fel calon y sîn cerddoriaeth yma yng Nghaerdydd. Wrth cerdded lawr y stryd, ti bron gallu clywed a yroglu y band sydd yn chwarae yma dros flynyddoedd, a mae kind o yroglu fel bins a piss. Stop gyntaf ni ydy Clwb Ifor Bach. Yn greiddiol, agorodd Clwb Ifor Bach yn y 19fed ganrif a yn cael ei defnyddio fel creche ar gyfer plant a cwbl o oedolion o sefyll. Yn lle drws, oedd yna just cat flap bach i'r plant gallu dod mewn a mas. Hyfryd. Erbyn hyn, mae pawb gallu dod mewn. Piss off. It's locked. Yeah. Gyferbyn clwb, mae fuel bar sy'n enwog oherwydd yn yr 80au, yr unig diodydd ar gael oedd petrol yn ledydd neu diesel. Dyma llun hyfryd o'r menu oedd yn rhedeg y lle yn yr 80au. It's only 38 there, oh look. Bloody hell. Yeah, it's locked as well. Dyma lle nath Neil Armstrong a'i criw perfformio'r performance art piece enwog Moon Landing, gyda help ariannol o'r Cyngor Celfyddydau Cymru. Money well spent. Bydde ping pong. Rwy'n y cornel ar St Mary Street mae Rwy'n y cornel ar St Mary Street mae Kongs sy'n bar llawn retro arcade games a byrddau ping pong. Fel llawer o gynnyrch S4C, mae Kongs di gwrthod symud efo'r amser a rhywsut di troi hwn mewn I peth dda. Astonishing. Nesaf, mae 10 troedfedd tall. Not having a go, but probably mwy fel 22 troedfedd. In reality, pryd ti'n dod fan hyn, mae'n actually lot fwy. Wel, falle bod o, os mae hwnna'n 10 troedfedd, I mean, be di taldro fi a dad? Dyma ni yn the Old Market Tavern. Nawr, yn y hen dyddiau, roedd tafan yn cael ei defnyddio I gwartheg lleol gwerthu ei llaeth trwy hongiannau baps llaeth trwy'r ffenest. Llaeth. Mae Caerdydd yn andros o lwcus I fod un o'r unig dinasoedd tu allan Iwerddon I cael bar gwyddelig. Fyny'r grisiau fyna llwyth o gret crack. A cerddoriaeth, as in not drugs though. Dwi'n andros o hapus I gyhoeddi fod uchafpwynt Gŵyl Sŵn flwyddyn yma yn digwydd yn Stadiwm Principality Stadium. Sorry. Hello? Seriously? Genuinely? Okay. Yeah, no, I'm fine, sorry. Okay. Fel ni'n deud, fi'n handros o hapus I gyhoeddi fod uchafpwynt Gŵyl Sŵn flwyddyn yma yn digwydd yn Goody Who. Mae dy cae, mate. Lawr gwaelod St Mary Street mae Jacob's Market sy'n llawn antiques fel hen cypyrddau,
records Tony Akaloma a trywsus lledr Dafydd Iwan. Probably mwy fel wall hanging though. I wouldn't advise anybody wear them. Dyma ni wedi cyrraedd ein lleoliad olaf yng Nghaerdydd. Ty tramshed. Efo tyt mawr. Wedyn tramshed. A just fel 20 bach. Dyna ni te. 10 lleoliad Gŵyl Sŵn yng Nghaerdydd. Yng Nghaerdydd. A gyd sydd angen i mi ddweud nawr yw ta-ta o ty tramshed. Ta-ta. Ah, that'll do.